Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Lungdam ei, na giate no set un la, nuam taktak ei, Topa phatna kici vo. Praise the Lord. Luka a lian 24, a neu 6, a neu 7 ah, hih lai-ah om nawn lo hi, thokik zo hi ci. Halleluiah. Amen. Dawimangpa in zo kisa in tu ngawng hong that zo hi ngei ci-in a om laitakin a ni thum ni-in i Topa hong tho litlet mawk hi. Praise the Lord. Mi khat na zawh mahmah khat zo ta ngei ci-a na koih khat hong thoto mawk leh lau mahmah ding teh. Tua zah dong mah in dawimangpa lau hi. Satan meikhup in tai vingveng hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin thokik hi cih pen thupi mahmah hi. Paul in Jesu thokik lo hileh eite upna mawk napi hi ci. Tua i gengente zong mawk napi hi ci. Thokik ahih manin i Topa pen ei sungah tua nuntakna thawhkikna tawh hong om hi. Halleluiah. Amen. Na cidamna a sicip na cidamna hong thokik ding hi. Praise the Lord. Na sipuai a sicip na sipuai hong thokik ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Mi tawh na kilem theih loh a sicip pen hong thokik ding a kilem thei ding teh. Amen. Praise the Lord. Hih zo keng ei ci-a hih zawhna a sicip pen hong thokik ding a hih zawhna hong pia ding hi. Topa in tu kum sungin business tampi hong luangkhiasak ta hen. Amen. Nasep hoih no nong guan ta hen. Sumlut hoih no nong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh i biakpa thokikpa hi. Halleluiah. Halleluiah. Muhammad a cih uh Muslim ten a makaipipa uh, a topa uh, a siampipa uh, ahih kei leh a kamsangpipa uh pen si in tho nawn lo hi. Tua nangawn si up uh hi amau. Buddha batate Kawlte, Kawlgamah a Pasian lim uh koih in ah, zawl piaupuau in ah, na khawng sausakin, a bil khawng sausakin, ngapik piapia cia bel zu gawng maw, Kawlgama Buddha bata lim pen gawng. Sengam a tun cia voksa piapia cia thau keukau. Tua hangah zong Topa in ah amah pen zani tuni a tawntungin kibang den a cih tua hang hi. Kawlgam a tun cia gawng Pasian hi lo hi. Sengam a tun cia thau Pasian lo hi. A tawntungah kibang ing a cih tua khawng zong ahi ve. Halleluiah. Amen. Topa in eite tel theih dia genkholh tampi pia mawk hi. Hong gen kei leng tua khawng kibang hi lel hi a kingai hi. Ahi hang hong cih sese takteh hi mah ve a kici hi tun. Halleluiah. Buddha Pasian uh pen Nepal ah piang napi in Kawlten hong lai in, tua upna hong lai in a gam hong tun takteh tua pen ko upna hi hong ci in, tuni ciang dong sihpih ngam uh hi. Sente zong tua bangmah. Ahi hang tua a Pasian uh pen voksa ne, ne kial a sungtholh a si hi. Tun zong tunna banna kithei nawn lo hi. Hell khawng a nak laplap dinga a mu bek hi. Ahi hang tua nangawn a billion sima miten umin sihpih ngam hi. I Topa thokik ahih manin eite na khempeuh sihpih ngam kul hi. Halleluiah. Amen, amen. Praise the Lord. Tua ahih man tunin thawhkikna nam tampi gen nuam hang ahi zongin i khit zahzah gen dih hi hang. Amen. Johan a lian 11 a neu 25. Jesu in keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mite in a sih hangin a thokik a, a nungta kik ding hi ci. A sisa i pute, i pate, i nute, i ute, i sanggamte tua ni ciangin hong thokik veve ding hi. Halleluiah. Lametna hong pia Topa hi. Praise the Lord. Kumpite Masa a lian 11, a neu 1 pan a neu 24na en leng bang kimu hiam cih leh, hih tengah zong thawhkikna nam khat kimu hi. Hih tengah bang tangthu om hiam cih leh, Elijah, kamsangpipa Elijah le Zarephath meigongnu thu om hi. Elijah pen Pasian vangin tuamin, ama tungah Pasian sathau nilhna lian lua mahmah ahih manin, Pasian deih banga a gam mite, Israel mite a tat loh ciangin, Pasian deih bangin na a sep loh a, a man loh ciangin, Elijah hong pai-in bang hong ci mawk hiam cih leh, Topa kiang pan a ngah zong hi lo hi aw. Topa in na cih bangbang hi ding hi ci mawk a cianga lawmpa in bang hong ci mawk hiam cih leh, Ahab kumpipa kiangah hong pai phei in, Ahab kumpipa aw, gam sungah Pasian thu mang lo na hih manun, kei theih loh, kei cih loh ngalin daitui ahi zongin, guah ahi zongin zusak lo ding hi ci mawk hi. Tua pen mihing ahi aw, nang tawh kei tawh kibangpa. Pasian sathau nilhna a sung om takteh tua hong ci miau mawk in, Ahab kumpipa hong lau lo mahmah ahih manin, Topa aw, bang hangin ko tua hong ci na hiam? Dena i gen mah bangin Pasian deihna tawh kituak loin gam mite na semin, siampite na sem ahih manin, Pasian sathau nilhpa Elijah hong heh tak ciang, guah zu kei o gam sungah ci mawk ahih manin, kum thum le a lang sung guah zu lo hi. Daitui zong tak lo ci mawk hi. Tua zah dong Pasian sathau nilhpa Pasian hi lo ahi aw. Nang tawh kei tawh kibang hi. Tua pa pen Topa in hehpih ahih manin guah zuk kei leh ka mipa a nek ding om mahmah lo ding ciang cin, Elijah aw, tho o, pai o. Jordan nisuahna lamah Kerith lui gei-ah va pai inla va om o. Tua tengah tui dawn o. Na nek ding keiman hong sik ning ei ci mawk hi. Amah zong pai in ah Jordan lamah pai in tua lui gei-ah lum hi mawk hi. Amah pen lum hithiat, kum thum le a lang sung ngak ding mawk ahih cianga, tui bang a dawn tak ciang ka mitkha bawl hing, a Lai Siangtho lian a bel om kei in. Tui gei-ah tua pumpengte khawng mah kuaitan din, a galpa pumpeng tawh en paih tawh tui i tawp dana maw, i dawn dana hup liahliah dia um kai ve. Lum hithiat sa, bangci lai Lai Siangtho in, vamim zong hi lo, vakhu zong hi lo, vasa hoih nonote zong hi lo, vasa lak pan a kihuai pehpeh nin a ne. Amen. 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 Kihuai a kisa penpen nin lak a thaithai va-ak. Tua pen zingsangin khomun anlum puaksak, nitakin anlum puaksak. Tua ne kawmin tui dawn kawmin nungta mawk hi tua pa. Guah zu lo ahih manin damdamin lui teng kangin tua lui zong hong kang ta hi. Hong kan takteh paikhia ning ci lo lum tentan hi. Hih pa i Pasian thu updan pen thupi sa ing. Na cihna khatah hih tentan in. Topa in hong sawl ahih leh aumian in, aumian kei in, om tentan, hih tentan ding hi teh. Tua ciang gualzawhna hong pai ding hi. Gualzawhna hong hopih ding hi. Topa in ka mipa si mahmah vente aw ci-in phong kik hi. Elijah, pai inla Zarephath khua-a meigongnu kiang va pai o. Na nek ding va ngen o ci mawk hi. Denin va-ak in an puak hi. Tunin kei mi lakah bangmah man keng e ci kha ken. Topa in ama nasemte huh dingin hong koih ding hi. Ken bangmah hih zo keng e ci kha ken. Topa in ama adingin na hong semsak ding hi. Tua va-ak hampha sa ing. Halleluiah. Halleluiah. Sia Hau in nidangin bang gen ngei hiam cih leh sia khat kiangah kihona uh ah, i Zomite i logo pi pen vaphual ahih sang va-ak hi leh hoihsa zaw ing ci mikmek e. Siapa in, Sia Hau, na bang deihna hia? Va-ak in Pasian nasemte vak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Va-ak in Pasian nasemte vak. Tua i vasa cih pen in kuamah hong vak nai lo ci mawk ahi ve. I gennopna bang, bangmah man lo ci-a nin bek a ne, nin lak a thai vasa pen Pasian mizat lian penpa an puak dingin Topa in zang hi. Tunin zong nang le kei in zang thei lua hi. Pasian minthan nading zang thei lua hi. Na pil nop le Topa in pilna hong guan thei hi. Na hauh nop le hauhna hong guan thei hi. Na daupai nop le Topa in guan thei lua hi. Topa in milian pipi zang se loin a mipa gilkial theih ciang pai o, meigongnu kiang an va ngen o ci mawk hi. Meigongnu kiang an ngen dingin hong pai in ah, khuanawl hong tung takteh meigongnu in ah Singkhuah zong a lian tom zo lo, singhiang nono kuaitana a neih ahi anbeel, buhbeel sunga a koih mohvui tawm khat le um sunga a koih tawm sathau a om khat pen a tapa tawh ne dingin a nek khit uh ciang a si dinga ngak ding. Tua tawh a om lian meigongnu hong pai-in sing hong tom laitakin Elijah in bang ci se hiam cih leh, ka dangtak lua, tui hong pia in. A manlang takin tui ka dawn ding pia in ci. Meigongnu pai pah. Thumanna kisam hi Pasian a zong. Topa in hong cihna le hih pahpah ding hi hang. Amen. Hih bel tawh ngaihsun phot ning ei, tua dan hi lo hi Topa pen. Hong cihna le hih pahpah ding. Hong cih lohpi lah Peter dan a diang mang lo ding. Amen. Den ciang Peter thu tawm khat gen ni. Tapidaw Peter, tapidaw tam lua hi hang. Mawk dian ngeingai mah an khat zong om lo. Topa in hong cihna le hih lian ni hang. Meigongnu zong pheksang tai lianin tui hong la in tui hiah, Topa aw, tui dawn o leh. Tui a dawn khit takte bang ci? Ka nek ding an hong pia in ci mawk hi. Meigongnu in ci lian hi. Topa aw, hih mah hi. Nei mah ing. Nei lo ci lo hi aw. Ei bel i neih hang nei mahmah kei hong ci thum kei. Ei bang piaknop tha bang suak kei ve maw nong ci uh takte. I neih loh pipi bang pia nuam kei ta hi ve. Ahi hang meigongnu in tawm khat a neih pen bang ci? Nek khat om mah ei Topa. Ko ka tapa tawh hih ne khin leng ung si ding ci-a tua ngak a om hi ung. Ahi zongin nang hong ngen na hih manin va pai ning, va bawl ning. A moh va bawlin moh pheng khat la-in pia hi tui tawh. Hong nek khit takteh bang thupha hong ngah hiam cih leh, Elijah in meigongnu kiangah, patau kei o, kial sung tawntung, buh a pian ma tawntung ci mawk hi. Na beel ah buhvui kilawi lo ding. Amen. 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 Na sathau bungah sathau kilawi lo ding. Cia o, a sathau bungah nek khat, sawh khat ta bek om hi. A buhvui zong nek khat ta bek om a, nisimin nek khat ta om a, a huan ding ta nek khat ta om ahih manin guah zuk loh, buh kilak kik dong khom mawk hi. Amen. Amen. Topa cih thupi pen hi. Topa na cih nak leh hih lel un, thupi mahmah hi. Na khang hong lumlet ding a, na nuntakna hong khel ding hi. Na innkuan bup hong khel ding hi. Tua ahih manin hih meigongnu in tua thupha ngah hi. Tua bangin Pasian thu a manteh tua thupha bek hi lo hi. Ni khat a tapa hong sih takteh a cih nading thei lo ahih manin Elijah kiangah hong ko mawk hi. A tapa pen lo ah a pa kiangah buhcilna hong pai takteh a tapa si ci a theih takteh Elijah samin, Elijah in a tungah bokin Pasian i vang tawh kidim ahih manin a tungah a bawh takteh ama i nuntakna teng naupangno tung pai, naupangno hong nungta kikin hong nak kik mawk hi. Amen. Amen. A tungin a an nekna ciang lel ding thupha sa kha ding hi a man. Ahi hang thu lianpi om a, thawhkikna a inn sungah piang hi. Topa in tunin thuman, Topa in thuman ning deih a, ama thu i man nak leh, i zuih nak leh, a cih dandan i hih nak leh, na innkuan sungah a ihmusa teng, a sisa teng thokik ding hi. A thumang lo na tate thumang ding hi. A gina lo na sak na tate hong gina ta ding hi. Tunin tua Topa in nang le kei innkuan sungah sem nuam hi. I Topa i muakna in khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Kumpite nihna a lian 4 a neu 8, 37. Hih nu zong Elijah i tabehpa, Elijah i nungzuipa Elisha tawh a kimu Shunem numeinu. Hih Shunem numeinu pen mihaupi hi. Hau mahmah ahih manin aman Pasian nasempa Elijah i nungzuipa Elisha a inn mai-ah phiatdet kei a muh takteh a pasal kiangah, ka pasal aw, pai inla hih Pasian mipa ding inn dei tung khat lamsak ni, khan khat bawlsak ni, a gim a tawl ciang mah tawl nga ta hen, ci mawk hi. Tunin Topa ading na lungsim khempeuh, na khempeuh ah pia kenla, Topa ding zong sit in. Topa dia khan pia in na ngaihsutna. Zingsang na thawhte Topa ngaihsun in. Sunna na sep na khawl takte Topa na ngaihsun in. Topa mun pia in. Halleluiah. Shunem numeinu hau mahmah napi in, bangmah kisam lo napi in, Pasian nasempa a muh takteh a inn dei tungnung a hoih pen bawlsak in a tungnungah, hiah tawldam o, giak o ci-in giaksak in a nek a dawn ding pia hi. Elisha zong a nasempa tawh hong tung in ah, om om uh, om om uh, bangmah kisam lo ci en en uh. Kisap nei kei voi te, mihau hi ve aw ci-in. Elisha zong om thei nawn loin hong paisuk in, Shunem numeinu aw, na deih hong gen in, kumpite tawh bang sem nuam niam ci mawk hi. Tua lai-in kamsangte pen kumpite sa lianzaw hi. Tun zong i kamsang kumpi Jesu hi, amah lian pen hi. Halleluiah. Amen. Pasian cih bangbang a nungta i Topa Jesu hi. Halleluiah. Ka Pa cih bang ka zui ci mawk hi. Praise the Lord. Tua mun i piak nak leh ei zong bang kisam niam ci-in kidong ding hi. Amen. Tuni-in i laizangah Topa Jesu ama kha tawh om in bang kisam hiam ci hong en hi. Ken um ing, tuni-in i ciah takteh tua kisapna i neihte tawh Topa in thupha in hong bawlsak ding a, inn ah a ciahpih dingte hi hang. Inn deihte inn, mawtaw deihte mawtaw, zi deihte zi, pasal deihte pasal, ta deihte ta, gualzawhna deih, hauhna, pilna, siamna, hoihna, daupainate Topa in hong puasak ding hi. Um in, upna bek tawh Pasian maipha kimu hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong dot ciangin kumpite tawh bang sem nuam niam, kumpipa kiang zong gen thei ing ci. Shunem numeinu in bangmah kisam kei Topa aw, bangmah kisam kei. Bang kisam na hiam, ken hong pia zaw ning ci mawk hi. Tua ciangin a nasempa in thei. Elisha nasempa, Elisha zuipa in a thei. Topa aw, nau nei kei uh ci mawk hi. Ta nei kei uh Topa, naupang mu keng. Tua hi leh pasam o ci, innteknu samin Shunem numeinu, mai kum tu bang hun teh naupang ka mu ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Ta na nei ding hi ci mawk hi. Tua a tapa pen a kum kik takteh, tua bang hun lian takteh hong nei takpi in. Tua tapa pen i thuai mahmah a hiang, a naupang no lai mah in ah lutang na sa in hong si mawk hi. Hong sih tak ciangin Elisha te pen Carmel mual tungah a om a bok pikpek uh pen Shunem numeinu hong paito hi. Hong paito lian. Shunem numeinu in, Topa aw, nang kiangah ta ngen ka hiam ci lian hi. Cikin ta ngen ka hiam ci lian hi. Bang hiam na gen nop ci hi Elisha in. Tun ta kong nget loh nong piak pen si hi. Bang na deihna hiam ci ta hi. Halleluiah. Amen. Topa ading na hoihtakin mun le mual pia inla, Topa ading na lungsim pia peuh lecin, Topa in thupha hong piak takteh bang lo khat Satan in a suksiat le zong nang lungkham kul lo. Topa, nang piak hi lo mah tavuan lai na cih kul hi. Halleluiah. Amen. Amen. Elisha zong a cih nading thei loin tua hi leh a nasempa kiangah paisuk inla, kuamah in hong hopih zongin dawng ken. Pai didel in naupang no tungah ciangkhut va koih o. A ciangkhut tawi in nasempa in naupang no tungah ciangkhut va koih. A koih hang naupang hong hing lo. Tua ahih manin a nasempa hong pai kik in, Topa aw, nak tuan kei, khanglo tuan kei. Tua hi leh kei hong pai ning ei ci. Elisha paisuk in. Tua Elisha i cih pa pen Elijah nungzui hi a, i gen ngei, i zak ngei mah bangin Elijah kiangah Elijah in bang deih niam hong gen o a cih takteh, vantung kah ding takteh, nang i ngah tan nih kei hong pia in. Vangliatna na ngah a zah nih hong pia in a ci pa hi ve. Ama kudai hong pai in ah, a pu hih ngei teng aman zong thei hi. Halleluiah. A Topa hih ngei teng thei, aman naupangpa tungah hong bok hi. Hong bok hang naupangpa kilok kumkhia. A zah nih ngah pa in hingsak pak lo hi. Ahi hang khat veng pai kik in hong bok kik hi. Hong bok kik leh naupangpa tungah, naupangpa zong sagih vei hong hatsia in ah, hong nungta kik in a nu kiangah pia uh hi ci. Tuni in Topa mun pia peuh leteh a sisa na khempeuh hong tho ding hi. Halleluiah. Thawhkik vangliatna i cih tua hi. I inn sungah Topa in koih nuam ngiat hi tua pen. Topa in ei a ding hong deihsak hi. Tua hanga Jesu a thokik hi. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Ahi hang Elijah in ah leitungah mihing in a om laitak, vantungah Pasian in a lak ma-in na lianpi, na lamdang 16 sem hi. 16 sem hi. Elisha pen a zah, an zah nih a ngah ding pa hi. Ahi hang Elisha in Lai Siangtho sungah na lamdang bangzah sem hiam cih leh 31 bek sem hi. Khat kisam teutau se hi. Khat kisam teutau se hi cianga, tua ciang bang ci? Ong si, Elisha pen a cihna in ong si. Na lamdang 31 bek sem hi. A zah nih ngah zo lo hi. A zah nih a ngah nading khat kisam hi na lamdang. Ong si in Israel-te in suanghawm ah ong pai-in suanghawm ah Elisha ong phum uh hi. Elisha pen ong muatin a guh teng bek ong om ta hi. Tua leh Israel mite khat mah ong si in hanlam zuanin ong paipih uh a, tua siluang pen. Tua laitakin Israel mite a dodo hi. Moab-te ong leng phengphang mawk uh hi. Ong len takte tua siluang puate lau lua ahih manin, halleluiah, lau lua hi mawk ahi, meidawi lua. Thakhat thu in a siluang uh suanghawm sungah ong lotsuk leh Elisha i guhte tung ong tu ci. Ong tut takte tua pen bang ci? A misipa thakhat thu ang khanglo mawk hi. Bang hang? Elisha guh tawh kisukha hi. Nang tawh kisukha peuhpeuh khanglo ding hi. Halleluiah. Amen. Amen. Thakhat thu ang khanlawh takte, hua a lawmte siluang puate nungdelh a amah zong tai hi. Topa in kamciam hong piak khit nak leh na sih khit hang sem lai hi. Ken hih thei nawn keng e na ci hang semsem lai hi Topa in. 32 a cin dong, a zah nih a cin dongin Topa a sem veve pa hi. Hong kamciam le sem hi. Hong cih le hih teitei hi. Topa hoih lua ahih manin awng ziahziah ding hi hang. Muak ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Jesu in Lazarus, Lazarus aw, hong paikhia in ci sam hi. Ken um ing. Jesu in Lazarus cih a min pua kei henla, hong paikhia uh cih leh han pan mi hong paikhia ngeingai ding hi. Tua zah dongah vanglian pa hi. Amen. Tua ahih manin i min tawh hong sam hi. Amen. Amen. Note na min uh tawh kong sam a cih khawng a khiatna om hi. Mawksap ngeingai leh hua thu um lote khawng hong pai ngeingai ding hi. I min in hong sam hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian pen na a hih khat peuhpeuh kician hi. Ei dan a hih nemnum lo hi. Puah kikkik ding a hi lo hi. Puahsa hi. Halleluiah. Yibaw thusa, police a kizutsa, a zolsa, zat lian ding. Halleluiah. Amen. Hih thawhkikna thu pen Paul in zong lim gen mahmah in, Korintu masa a lian 15 bup bang nen leuteh thawhkikna tawh kisai vive hi. Ahi hang Jesu in tua bangin samin Lazarus a thawhkiksak hang, tua hong thokik khempeuh zong si veve hi. Ahi hang a si lo hon khat om hi. Mate a lian 27, a neu 52, 53 na sim un. Hih pen scholar ten zong a gen ngam loh, commentary na sim leuteh tua teng kihal hi. Kigen ngam lo hi. Bang hang hiam cih leh telhak kisa. Mate, Marku, Luka, Johan sungah Mate sung bekbek a om hi tua. Mate a lian 27, a neu 52, 53. Bang ci hiam cih leh Jesu in kizo zo hi a cih khit tak ciangin ci, thakhat thu-in zinlingin, khim zingin, biakinn sunga siangpen mun lutna kalaka puanpi a tung pan a nuai dong kikekin kiphel kham hi ci. Tua ciangin hankongte zong kitamin ci mawk hi. Hankongte kitamin, hankuangte kitam mangin, a sisate Pasian mi siangthote bek ci, midang ci lo. Pasian mi siangthote Jesu tawh hong thokhawm in ah Jerusalem khua khuapi sungah hong pai-in mite in, "Eh, nang pa si khin hi lo maw?" a ci hel hi. Halleluiah. Na sim un a lai. Na mitkha na bawl un. "Eh, nang pa Hua pa zong si khin hi lo, bang hang ding, bang hang pai lulu te a. Lamdang kisa, na lamdang a pian, Jesu thawhkikna na lamdang piang hi. Jesu thawhkikna na lamdang piang hi. Jesu thawhkikna mi khempeuh zong tho hi. Halleluiah. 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 Leitung bup khim zing hi, zinling hi. Hante kikekin, kitamin Jesu a thawhkik ciangin amau zong tho liailuai mawk hi. Tuate ahih leh Topa Jesu in leinuai-ah, Efesa a lian 4 neu 8, leinuai-ah tuaksukin letsong pia in amaute tungah thupha piak hi takteh vantungah paipih tawh in, tua man vantung tum a tung om kei kong cih tua hi. Tua ciang Jesu in bang ci, na om nading uh vantungah mun va bawl ning, Manglai-ah mansion ci ngiat hi. En mun bek ci hang. Mansion, innpi ci, tua ko innte, no innte neu keukau hi. Ko inn bang li le nga ta ding hi tua sungah. Amen. Ko nupa om nading vantungah mansion pi hi. Halleluiah. Halleluiah. No a zong mansion pi kihazat ding zong hi lo hi. Tua ngen nuam ing, praise the Lord. Ahi hang leitungah na ut uh, na bawl dan, na lungsim bangun piang ding ci. Na bawlbawl un. Inn mai khawngah lopa dumsak dikdek ding. Vantung pen lamdang dan. Gen suk nai kei ni, vantung thu gen vet ni, praise the Lord. Vantung pen lamdang, Paul in bang ci, a vantung i tun takteh na khempeuh i theitel ding hi. Leitung mipilten tulaitak i neih i khuak khuttum cia khat pen samzang cia zong kizang nai lo hi ci lai ve. Pil i sak mahmah mipilte. Tampi kizang nai lo ci. Kizat theihna lungsim in ah khuak zangin na sem ahi ve. Khuak pen lungsim hi lo hi aw, i theih dia. I lungsim in khuak zanga na sem. Ganan bang tuat dia leh i lungsim in khuak zanga tuat ahi ve. Tua ciang ganan piang ahi ve. Ka khuak hoih kei se cih tua ahi ve. I lungsim a hoih lua, i lungsim in a zang, a zang thei lo bek ahi ve. Amen. Tua vantungah tua i theihna khempeuh kikhan mang ni ahih manin, ui nangawnin mihing ci nai kei vo. Leitungah ui nangawnin nam le thei zen hi. Mihingten tua gamgi khawngah van a kisit takteh kuamah mihing zanga nak tawh a dik kawikawi om lo hi. Ui bek om hi. A yang vantung i tun takteh kala pen tua i muh kalate sang nasia zaw ding. A kala khiatna thei lo ding manin, dik le teh kala bang kala cih thei ding teh et kul lo hi. Amen. Tua pen ka vision hi, ka vision. Laibu zom kei, Lai Siangtho su zom kei. Vantung koi bang hiam ci ka ngaihsutsut takteh, ci dik leng mel dan na mel bang mel ci thei ding hi. Tua hangah Topa na khempeuh thei hi. Amen. Amen. Halleluiah. Bil khawng pan i zak pen music ging, a ging hi. Ahi hang tuhun ciah bang khi a ia cih khawng pen na nak tawh dik le teh a khi bang khi ci thei hel ding teh vantungah. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Amen. Leitungah pen a kantat a om hi, vantung a kantat om lo. Amen. Amen. Tua ahih manin na zaknate pen mitsi kawmin za lecin zong a san, a vom, a kang cih thei ding hi teh. Tua sense pen leitungah Satan in hong guksak hi. Vantungah kikim ding a, tua ciang, nang kua nia le zong mu ngei kei sing e cih bang om lo e, kimu le kithei le li, kinawk kha le ken lo a kithei pe, aw, pia ngai ve le cih le li. A gimnam i zak vek zong a puan vom a silh ve le cih a kithei ding hi. Ui nangawnin zong zatui om hiam om kei hiam, nam lutlut a thei buang hi ven. Ui sang na sia zaw sam ni. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Na gei-ate kiang gen in. Nang pen ganhing sang a thupi zaw hi teh. Na tel lohte tel ni teh, vantung na tunte na kici vo. Halleluiah. Vantung nopna tawm khat a ma lep hiang e. Amen. Amen. Music khawng bang tua bai van khawng kiciang let lut lo ding hi. Na nuai pan na dian theih loh, na dian loh theih loh a na nuai pan music hong phul ding. Tuihual bangah music phul ding, hong domto ding. La leitungah ka dian nop loh zen mahmah cia diang ding hi teh. Hong lawn mang ding music in. A lu mang pai ding hi. Halleluiah. Vantung pen ngai, no na ngaihsun, kei ka om mawk kawm a ngaihsunsun ing. Bang hang? Lai Siangtho in ci ven. Vantungah Pasian tawm khat kilawm. Vanging bangin lum ziahziah ci mawk hi. Ngaihsunsun leuteh lamdang hi. Vantung air condition hi tha kisam lo hi. Bang hang? Na deih bangbang, na ci i na sa. I ci i sa nangawn zong, Late nambat 139, a neu 16 ah bang ci hiam cih leh, David in, Topa aw, ka pian ma pekin vantungah ka mel dan ding na thei hi ci mawk hi. Na laibu sungah kisuai khin ci mawk a mel ding. Tua ahih manin kei pen nong thei lua hi ci mawk David in. Tua pen bang mel hiam cih leh leitunga tua i mel pen hi lo hi. Tua i mel pen ka neu lai-a ka mel hoih hi. No zong na neu lai hoih. Tua na gol uh ciang hi phiaphuau hi ni. Na neu lai-a hoih thei mahmah na ve uh a. Kong mu lo hang maw. Na neu lai uh a ithuai mahmah. Na gol khit uh ciang i hong et ciang khat veivei ithuai lo tawh na kibang ithuai mah uh cia. Halleluiah. Thawngkim ahi a neu lai, ka neu lai-in neu kiukeu ithuai mahmah. Ahi hang ka mel hong kikhelkhelin thawngkim cih kikhel lo hi. Ka tun cilin hih tengah Arkansas River cih i tui e, i leipi nuai-a tui luang pen ka etsukin Arkansas tuipi thei hing. Tua tuipi pen hih cil le a kikhel lo tawh kibang hi. Ka tun cila tui pen koi lam tung ci thei lo hi. Tua tui te thak ai ve. Ka neu lai-a ka pumpi pen pai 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 tu ka liat cia pumpi hi na hi mawk a ve. Ka neu lai-a pen nel zol mahmah maw. Tuipai dikdek kisukha le zong liam baih. Ahi a le tun zong kisukha le pen tun bang kisukha le zong liam zo nawn lo, khauh lua ta e vunte. Ngawi phiaiphuai. Tua pen vantungah kikoi ci khel ding ci khong ngaihsunsun ing ken. David in ci, ka mel ding Topa na koih khin hi ci mawk hi. Halleluiah. Na mel zong na deih dan. Kum 25 le kum 30 kikal ka mel deih kai ve ken. Ka man bangin leng 18 mel e maw. Halleluiah. Na deih dan vantungah Topa in a lima suai a, a laibu ah na koih ahi ve. Topa in nang hong et takte tua na mel en hi lo. Hua pen a en ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Tua ahih man vantungah i melte hoih mang a ci tua ahi ve. Ka neu lai-a ka kithuahpih ka lawmte na nuai ka ciahte na teek phiphia in a pawlkhat. Bangci teek kei se cia. A kiteek hun man ahi mawk ahi ve tua teng a maw. Teek hun man ahi ta. I kum khawng i et takte maw. I lawmte ei pei khangno suak kei maw, i lawmte na teek kei ta cia. Aw, a kiteek thei mai ve le maw ci. Kei ba teek sawm lo. Halleluiah. Jesu pai dong teek lo dia ci. Amen. Amen. Pai baih di lai ve. Halleluiah. Nak teek lo lo ding. Tua ciangah vantungah i tun takte i melte, tua ka neu lai-a ka mel pen ka lawmte bang teek tawh kibang i ci hang, a neu mel tawm khat na pua veve. I muh liante kithei lian hi. Tua bangman vantungah na mel bang tawh kibang diam? Jesu zong a mel kilamdang hi. Pai-in a et takte Mary te bang maw, Magdala Mary a kici nu bang pen a sungah dawi sagih a om Jesu i hawlkhiatsak nuam luai manin Jesu nung zuizui in hanah a pai masa mah hi. A pai takte Jesu in a gei a neh in en in lau hi, thei lo hi. Ahi hang Mary aw a cih takte a aw in thei mawk hi. Hei Rabbi, Topa aw ci lian hi. Na nuai-ah ka pu, ka pu Nok Khua Pau hi a, Sia Tuang Neu i nu i pa maw, ka pu. Hong it luai cia khualzin khawng tung leng, pu na dam hia ci noset leng, deidai leng noset se na maw, simang maw. Hong ci tua bek hong it luai ve. Na nuai khua nupi pawlkhat tua, na nuai a nu, hita nupite hi lo maw, na nuai lam a nupi pawlkhat. Hong it lua leng hong muh takte khualzin tun takte, bangci deidai ni a, sisuk pau au, zong cia hak luate ci. Mah tua pen ngil luai khawng zong nasem leng, nasem pai leng, nidang ka naseppih mivomte bang, kal khat khawng vacation la leng i pai kik takte, "Are you alive?" hong ci e. "Nungta lai na hiam?" hong ci e. Mivomten zong zang ai ei dana. Si nai lo maw, nungta lai maw hong ci e mivomten zong. Tua pen hong it luang phawk lua cih nai ve. Hamsia nai zenzen lua hi tua. Ko na nuai-ah hong it lua leu tua dan ai ve. Sisuk pau a deidai te ci ka pu bang un. Tua pen hong it luai mawk ai ve. A tua dana Jesu pen lau lua theih lo ahih manin Magdala Mary in a lau takte Jesu in, Mary a cih leh thei lian, nu aw, na nuai nupite bang le deidaite tung kipat bang gen lo ni mah ci ding ve. Nong lausak mahmah ve ci ding. Ahi hang a khephungah kawi lianin, Topa aw, hong phawk lua ing ci mawk hi. Amen. Amen. Pai inla ka sanggamte, a nungzuite pen ka sanggamte, a sanggamte zong om mah, a dangte zong om. Sanggamte kiang va gen in, ka sanggamte kiang va gen in. Tai lianin va pai-in Peter-te, Johan-te omna va tung hi. Mary. A gen lian takte i Topa nungta hi, si lo hi, hing kik hi. Tua lian le bang hong ci hiam cih leh Peter pen manlang lo, phek koi ah hanlam tai lian. A nungah Johan, Johan pen nungzuite lakah naupang pen, tua hangah zong Jesu gei-ah bokbok lumlum a kitattat pa hi, kingeksak. Amah zong diangkhia, lengkhia, Peter makhel a taisuak. Taisuak Peter makhel, amah naupang zaw hi a, hat zaw hi cia maw. Lengsuak in pai in ah han sungah puante. Tua pen Johan a lian 20 sungah om hi. Halleluiah. Johan in tai in a puante phen om lo, a lukhung lam en om lo. Tua ciang hong phawk lian hi Jesu in. Mawhneite in kei singkhuam tung khai ding a, hong that ding a, kei le kei ka nuntakna ka kipia ding a, leisungah hong phumin ni thum ni ciang ka thokik ding hi. Johan in pheksa, ei, thei ngei, thei ngei, bangmah gen lo, thei ngei, thei teuh paikhia takte Peter in thei nai lo. Peter pai phei, mau phei, van teng, long phei gawp, koi ta om hiam? Na kongcingte kiang, koi a koih, koi a sel, koi a sel. Mah bia khauh pawl ai cia maw. Nong koi a sel, ka Topa luang koi a sel. Topa na gen ngaihsun mahmah lo, tua Peter pen tapidaw sung nak tam lo hi. Pasian hong gen lam zong kithei nawn lo. Ei san tek a kilem tapidaw, Peter tapidaw tam hi. Peter zong na simsim le tek, Peter tangthu ka simsim le ka nuihza lo mahmah hi. Peter a hih khempeuh khial den. Hih khempeuh khial den. Hi lian ahi ve. Tawmkhat gen leng Peter khialhna teng. Jesu in a kimat ding takteh, pai vo, nekkhawm ne ni. Paisan pawi, nekkhawm ne uh. A nungzuite khe silsak. Peter pen ngut lo. Eh, Topa, nang sil ding hi lo, ci lian. Kei sil ding hi a ci ahi ve. Tua dana Pasian khawng a dembawl tapidaw tam mahmah hi. Topa sang a kiniamkhiat zaw mi tam lua hi hang. A hoih bek ciang kiniamkhiat ding hi hang. Amen. Tua hanga Satan in hong pei nopsa hi. Topa Jesu in bang ci? Nang khe kong silsak kei deh, nang kei tawh kipawl thei lo ding. Tua le bang ci leuleu? Eh, tua le, hei, ka khe bek hi lo, a puan kong suah kei maw, ka pumpi sil ci kei maw. Jesu in tua bang hi lo ci leuleu. Peter hih khempeuh sawi mang e. A man om lo. A puan kong suah tantan mawk mi lakah. Ka vekpi in si lo le Topa ci kei. Ei, pumpi a siangsa hi. Khe pen nin thei man kheng sil ding hi. No lakah hong lehhek ding khat om a cih teh Peter in, eh, mawkmawk Topa kua hia? Topa in la gen lo ahih cianga Johan a gei-a om mithek pia kua hiam? Hi lian e, thei nuam ta, vel nuam. Johan in la gen ngam pak lo. Jesu in hong lehhek ding om ei. No lak panin kei hong lehhek ding om ei cih teh Peter in, eh, Topa, hong lehhek om hen, phamawh kei. Ken hong nusia ngei lo ding. Na sih le si ding, na paipai na pai ding. Peter aw, ak thum vei a khuan ma-in hong nial ni teh. Nial dek lo e, hi lian hi mah pen. Tapidaw, Peter tapidaw tam lua hi hang. Pasian hopihna bang hiam, Pasian kammal in bang gen hiam cih thei loin ei ngaihsut hoihsak teng tawh taimang zel hi hang. Tua pen upna ci kha hi hang, man lo hi tua pen. Upna hi lo hi tua pen. Ei deihkaih hi. Peter zong deihkaih lua, Topa na sih le si ding. Topa in zezen laulau ci Peter. Zingsang ak a khuan ma-in hong nial ni ci e a cih leh, eh, nial lo e. Hi takpi maw? Jesu kimat khit takteh Peter in zui bang ci lai? Eh, ken thei kei ngei ci nial mawk hi. Thum vei tak hong nial mawk hi. Tua ciang ak hong khuang hi. Peter kisik lua nu vaw, khial leuleu ven tua zong a ci hi. Tua dan tapidaw tam lua hi hang. I khiat loh nading Topa thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho kimakaisak ni. Kha Siangtho kimakaisak ni. Na giate kiang Kha Siangtho kimakaisak ni na ci vo. Halleluiah. Kha Siangtho kimakaisak ding hi hang. Peter dan a lawp up lo ding hi hang. Updan Pasian kammal tungah ding ding, mantak a um ding hi hang. Ling lo ding hi hang. A nungzui ding hi hang. Halleluiah. Peter bel madawk a tai den hi. A tua bek hi lo bang ci lai. A sih ciang Jesu sih dan ciah bungbu lamah si nuam hi lai hi. Khawl tuan, a sih dong khawl tuan lo hi pa. Tua pen bang ngaihsun kha ka hiam cih leh hih pa tangthu ka et takte, tapidawte zong tua dan kitam lua hi. Topa pen tua ci ciah kei zong bel tua ci ning ei, tua dan hong kisam lo hi. Topa tua ding a deih kei leh hih lo ding. Topa cih dan min hua hih ta ciah hih ngeingai ding. Zomite nasepna khat a khat pai leh a vekvek i zui ngetngat. Khamtung a lampi pai dan a vekvek i zui ngetngat. I vekpi a a sungah i lut dong kizui. Khat pusuak leh pusuak ngeingai. A dang na mu ta hiam kici lai nasepna. A zongzong om. A mute va pai va siau va ngah. A nung a zui ngeingai vekpi a. Misi khat om leh a khuan ngen company khak dektak phial hi ve. Bang hang? I vekpi a i omna khat a om tua hang hi. Peter dan i bat loh ding thupi. Halleluiah. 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 Pilna Peter tung pan la ni. Thawhkikna i cih tak ciangin Jesu pen ama thu a hong mawk thoi loin Zawmah sungah bang ci hiam cih leh Pasian Kha Siangtho in phong ci. Pasian Kha Siangtho in phong ci. Tua kammal pen zingsangin zong thungente kia gen ing. Lai Siangtho sungah Paul in ah lai atna khempeuh, laikhak atna khempeuh ah ama paina mun pawlpite vive at hi. A muhsate, tuate cin a theihsate tungah laikhak in at hi. Ahi hang Zawmah Lai Siangtho pen i simsim takteh amah tung nai lo thu-um mite kiangah. Ahi hang thu-um mite in ah bangci danin lungkham uh hiam, a sih khit uh ciangin bangci ding cih khawng a lungkham a theih takteh Paul in a muh nai lo hang a zak teng tawh lai khat hong at in, tua pen Rom kici in ah Zawmah a khak lai hi. Tua tengah bangci hiam cih leh, aw patau kei vo. Tua Jesu a phongkik Pasian Kha Siangtho note sungah om leh bang launa na hiam? Na si zongun hong thokiksak ding hi. Amau bang lau hiam cih leh Judah upna khat pen thawhkikna om lo hi cih upna om ahi, tua in luanmu luai manin Zawmah gama om Judah mite na patau hi. Cik ciang ko thokik ding ko hiam ci. Tua ciangin Paul in laikhak in Pasian in ama Kha Siangtho tawh Jesu thosak kik hi ci. Jesu a ut hun hang tho hi lo hi. Pasian Kha Siangtho thosak ahih manin tua Kha Siangtho note sungah ngah khin hi lo no hiam a ci hi. Sim kitum hi lo ni hiam? Tua ahih manin tua Kha Siangtho na dahsak kei un ci mawk hi. Tua Kha Siangtho hi Jesu hong pai takteh sikhup banga Jesu tawh kihup ding. Ka inn uh a tungkhum hih Spanish Benetton a lam lai-in ah, a khek lai-in ah, a man uh takteh bangci a makai pang pai-in ah leng pei dan khat, sau pinpen khat, sikhup khat a kipei khat om ahi ve. Ka inn dung uh tua tawh pai kawikawi hi. Sik tawh kilh a ke khempeuh tua na bel hi. Jesu hong pai kik ciang ama Kha Siangtho omna, ama Kha omna mite sikhup bangin kaikhia ding hi. Tua ahih manin tua Kha na dahsak kei un ci hi Lai Siangtho sungah. Halleluiah. Halleluiah. Tapidawte in hih pen kithei lo hi. Rapture vekpi in a pai ding hi lo hi kong ci, hong khialsak kei un. Tua Kha a omna bek sikhup bangin kihup ding bek hi. Mate a lian 25 sungah tua sikhup bangin kihupna a pai lo khempeuhte gimna lian kum 7 sung nawk ding a, ngawngtanna thuak manin thuak ding, thahna thuak manin thuak ding, a suakta sunsunte bangci ding? Ngawngtanna thuakte a kha uh vantung kah ding hi. Gupna tangthu a gen hi lo ing, hih thu ka gen takteh. Pawlkhatte in i siapan gupna tangthu gen hi, hi lo hi. Lai Siangtho limtak na sim un. Ka simsim takte tel pan ing. Amen. Mi tawh kidem ding bel hi lo hi. Lai Siangtho na sim nak leh Topa Kha Siangtho hong lak a, tua bang a hangsan tak na gen ding uh hi. Bang hang? Nungzuipite zong tua bang gen hi. A kimawk lak hi lo hi. Tua Kha Siangtho na dahsak kei un. Tua Kha Siangtho dah cih pen Kha Siangtho deih banga i om loh takteh tua pen nuak hi Kha Siangtho. Kha Siangtho paikhia leh a mawk napi a hawmpi hi teh. Hangsan taka gen ngam ing. Halleluiah. Gimna lianpi sungah nawk kha ding a, tapidaw tampi tak. Thu thei ahih manin tua ciangin Pasian in Israel mite huh leng Topan maipha hong pia cih tapidawte bek man tel ding hi tua. Tua ahih manin Judah mite gal hong tai tak ciangin kem ding a, a kitheih leh a ngawng kitan ding a, a kha pen vantungah tuuno mopawi ah hong dak kiau koto ding uh hi. Amen. Hong dak kiau koto ding uh hi. Tampi tak tapidaw rapture pai lote. Ahi hang pawlkhat nungta suakin hong paisuak ding a, Judah mite kemin Judah mite an duhte an na pia, puansilh kisamte puan na guan, dangtakte tui na pia. Tua bangin a kepna uh pen Topa in tuate mawk na sak loin tua pen Gentile mite aw, tapidawte gen ka hi. Jesu second coming a cih leitungah kum 1000 uk ding hong kumsuk takteh tua tengah eite zong a zui ding hi hang a, Jesu tawh leitungah a uk dingte hi hang. Thukhen dingte. Tua ciangin tapidaw pawlkhat a lengto lote tua hong pai phei ding uh a. Amen. Amen. Tua kimu dingin Topa in ah bangci thukhen ding hiam cih leh, hong pai vo, no pawl ka tuute ci ding hi. Tu le ke khenna pen tua lian ahi ve. A dang om lo. Vantungah keel tung lo hi. Tu le keel khenna om lo vantungah. Leitung bek hi tu le keel khenna. Ka mipi Israel mite a panpih, a huai tangtang, no teng pai vo, no teng ka tu teng hi uh teh. Kum 1000 manna lutpih ding a, keel khempeuh ahih leh mei le pi ah kiden nading hi. Amen. Amen. Tua galpi pen Gog Magog kici in, tua pen thauvik thautang tawh kikap hi lo hi. Jesu in a kam panin a cih bekbek tawh a gal khempeuh tukin simang ding hi. Keel khempeuh zong simang ding hi. A vekpi in tawntung meilipi kiden nading hi. Tua panin a nungta lai hong pai pheite, Pasian thu umte, rapture pai lote, kum 1000 manna hong lut ding a, Topa ukna sungah nang le ken a uk ding hi hang. Mihing in om suak ding amau, nungta suak ding. Kum 1000 a cin khit tak ciangin thukhenna a lian a kang tokhom thukhenna om ding a, tua panin mi khempeuh a sisate maw, a khate khempeuh hong kikai ding a, thu kikhen ding hi. Praise the Lord. Hallelujah. Tua ciangin nang le kei, hei Thawngkim, hei Peter Lian, Piang, Sia Sianpu, Topan bang hang na vengpa, bang hang na mai-a om gen lo na hiam? Tua ni ciangin nang pen bang ding hiam cih leh, tetti ding hong kikoih ding hi. Tua ding i ut kei leh Topa mai-ah hong sawl bangmah i sep kul ta hi. Halleluiah. I sungah thawhkik vangliatna hong koih man tua tawh na i sep peuhpeuh hong ngangmian ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Jesu a nunung pen pengkul tumin hong pai kik tak ciangin a mi siangthote thakhat thu-in mitphiat kalin a sia thei nawn lo pumpi tawh kikhek ding. Pasian in vantungah a lim a koihsa pumpi tawh kikhek dingin thakhat thu-in Jesu meilum tungah dawnin i pai ding hi. Ahi hang thu um lo mite khate pen hell mah na om lai-in ah kum 1000 man khit tak ciangin a vekpi in kikaito ding a, thu kikhen ding a, tawntung meilipi kiden nading hi. Tunin tua dingin Topan mi khempeuh deih lo a, ama kiangah hong pai ding deih ahih manin, halleluiah, mi khempeuh in gupkhiatna thu za-in tawntung nuntakna ngah nading deih ahih manin, nang le kei sungah Topa in tua thawhkik vangliatna hong koih hi. Hih tawh sem vo a ci hi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin i vekpi in dingto ni la, Topa tungah ki-ap ni.